«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевидениени къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Эрттен ашхы болсун, республика! Кюнюгюзню ышарып башлагъыз. Не ючюн десегиз, ышаргъаныгъыз бла сау кюнюгюз да алай ётерикди. Тишлеригиз ариу болса уа, алайды да, бютюн да бек ышаргъаныгъыз бетигизге да джарашырыкъды. Аны барын да айтханыбыз, бюгюннгю бизни студиябызны эрттенги къонагъы тиш дохтур Дотталаны Кемранды. Келигиз, танышайыкъ. Алайды да, багъалы къараучула, бусагъатда биз сизни студиябызны къонагъы бла танышдырыргъа излейбиз. Ол тиш дохтур Дотталаны Кемранды. Кемран, хош кел. Бизни эрттенги студиябызда сени кёрюрге бек къууанабыз. Сау болугъуз. Биринчи соруубуз: ма бу стоматологияны джолуна къалай келдигиз? Аллындан да бу школ заманыбызда медицина джанына бек аууей эдик да, анабыз бир кёзюуде тишлерин лечить эте эди. Биргесине джюрюп, мен да былай тышындан къарап тура эдим да, ол сагъатда былай бегирек кёлюм алгъан эди стоматология джанын. Сора, андан сора уже институтда более бек бу стоматологиягъа аууп, ары джанына айланнган эдик. Эвет. Бюгюн-бюгече да 6 джыл уже ишлейбиз ма стоматологияда, Аллах айтса. Энди бюгюнлюкде, бизге къарагъанла да иги билирча, ишлеген джеринг къайдады? Республиканский стоматологияда ишлейбиз. Былайда узакъ болмай. Кърал ишди. Башчыбыз Хубиева Белла Хасановна. Аны башчылыгъы бла ишлейбиз. Коллективибиз да уллу, бир 35-40 адам болур. Былайдабыз пока ишлегенибиз. Энди бу сагъатда джангы технологияла, джангы амалла, медицинада ишлеген адам билимин хар къуру да ёсдюрюп турургъа керекди деп акъылыбыз алайды. Ол затны юсю бла сиз къаллай иш этесиз, ол затха къалай къарайсыз? Ну, врач къаллай да болсун, тишчими болады, тюз, къайдам, хирург, любой тюрлю врач, медицина хаманда аллына атлап турады. Бусагъатда оборудованияда джангы, методикалада джангыла чыгъып, биз аланы барысын окъуп, аланы кесибизни пациентледе сынап, кёргюзтюп ишлерге керекбиз. Ма джангы башчыбыз Белла Хасановна ай сайын бери тышындан чакъырып, билимлери болгъан врачланы чакъырып, биз алагъа къарап, аладан юренип, юреннгенибизни, Аллах айтса, ма пациентлерибизде методиканы да, оборудованияны да сынаргъа кюрешебиз, неме этебиз барысын да. Юренип, окъуп, врачны, айталла да, век живи, век учись, юренип турургъа керекди, врач окъуп турургъа керекди. Эвет. Кемран, энди ма ишинги юсю бла былай къаллай къыйын затлагъа тюбейсе, не зат сейир затлагъа тюбетеди сени ма бу стоматология? Эм къуру стоматологияда кесича къыйын затлары да бар, иги затлары да бар. Но бир ауруудан эки адам бирча аурумайды. Сора бир ауруу эки адамда да бирча кёргюзтмейди кесин. Сора анга кёре врач аны барысын сезип, аны барысын ангылатып, биринчи пациентге къыйын зат болмазча, адам, пациент болсун, джаш адам болсун, оздурмазгъа керекди. Заманында келип, кёргюзтсе, къыйын заты болмайды. А оздурса, ол уже къыйыныракъ болады, неме этеди. Энди ма ол тема бла айтсакъ, тишни оздурсанг, аны заманында къаратмасанг, аны заманында бакъмасанг, аны ахыры неге келеди? Ахыры тишни кёп тюрлю зат болады. Тишни кёпчюлюгю тишден хо-хо да деп, миллетибизде особенно былай тишни уллу къулакъ алмай туралла. Ахыры иринге келед, иринни кесигиз билесиз, ирин да къаннга кетед, къаннга кетсе, кёп тюрлю осложнениясы болады аны. Сора аны сартын оздурмазгъа керекди. Заманында раз в полгода адам барып, стоматолог, тишчиге кёргюзтюп турургъа керекди, немесин. Ма сени практикангда, сени иш сынамынгда болгъанмыды аллай зат, къыйын зат былай? Къыйын зат да болгъанды, но былай деп айтырча, кёпчюлюгю оздуруп келселе, ол сагъатда пациентге былай ариу да айтып, ауругъаныны юсюнден, къалай болду, не болду деп тынгылап, биринчи психология джаны бла да кёп кюрешебиз. Андан да бек кёп зависит этеди. Къыйын затха келтирмезча, хар пациентибизге айтып, ангылатып, заманында профилактика, заманында оздурмагъыз деп, ол джаны бла бек кючлю кюрешебиз. Ма республиканский поликлиникада кёп тюрлю, кёп ишлеген, кёп джылланы ишлеген врачларыбыз, билимлери болгъан, кёп опыты болгъан. Мен да аладан кёп тюрлю затха юренип, ма бюгюн бюгече 6 джыл ишлегениме, Аллахха шукурла, бек осложнение, бек къыйын затыбыз болмагъанды энди. Аллах айтса, мындан ары да болмаз. Энди былай, сен ангылагъаннга кёре, окъугъан джеригизде да айта болур элле аны, тишни аурууу неден башланады? Тишни аурууу энди къандан келген зат да болады, сёз ючюн, генетикасы къарыусуз болгъан да болады, тишлери. Но основной, тишни эртден ингир кюнюне хотя бы эки кере ол джууп турмаса, зубной щётканы алып, андан башланады. Гигиена, строгий гигиенасы болмагъан адамны тиши андан башланады. Ол эки тиш ортада, тишни къатында, къайдам, шугъур къалады, неме къалады. Ала барысы кариесге кёчеди, кариес пульпитге кёчеди, пульпит да тюбюне кёчеди, и андан осложненияла кёп тюрлю болады. Сора джуумагъандан, немеден болады. Тишлени немеси андан болады, осложнениясы. Энди былай ишингден бир джанына кетсек, бизге къарагъанла сенден да былай иги хапарлы болурча, кесинг къайданса, къайда окъугъанса, баш билим къайда алгъанса, андан да бир хапар айтсанг. Кесим Къызыл Октябрь элденме, школну да анда бошагъан эм, 2005 джылда бошагъан эм. Институтха Ставропольда 7 джылны ординатура бла бирге Ставропольда окъуп бошагъан эм. Миллетиме, къайдам, элине, джерине кёзюнг да къарайды да, сора окъуп бошагъандан сора бери келип, мында ишлейбиз. Бюгюн 6-7 джыл болады мен ишлегенли мында. Энди ишинги юсю бла былай къаллай муратынг барды мындан ары? Аллах айтса, только алгъа, билим алып, билиминг кёп болса, къайдам, артыкъ болмайды дейсе. Артыкъ болмайды, хау, нет предела совершенству дейле да, хаманда окъуп, билип, бу джангы методикалагъа юренип, кёзюм анга бек къарайды, бу современный джаны бла ишлеп, неме этип турургъа. Бюгюнлюкде республикан стоматология, анда уллу иш сынамлары болгъан адамла да ишлейдиле. Сёз ючюн, былтырлагъа дери анга тамадалыкъ бизни белгили уланыбыз, Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутаты, комитетини да тамадасы, белгили тиш дохтур Хубийланы Хасан этип тургъанды тамадалыкъ. Аны башчылыгъы бла ишегиз да, коллективигиз да иги болур. Аны юсюнден да бир айтсанг. Хау, аны, Хасан Магомедовични заманында коллективибиз да, небиз да, ишибиз да алгъа барып, башчылыгъын да, билимин да бизге кёргюзтюп, биз да анга бойсунуп ишлеп тургъанбыз. Бюгюн кюн Хасан Магомедович комитетде, кърал ишде кёчдю. Бусагъатда главврачыбыз Белла Хасановна Хубиева къызы, джаш адам, тири адам, Аллах айтса, аны бла ишлеп, коллективибиз да анга бойсунуп, всё равно джаш адам, энергиясы да немерек. Аллах айтса, ишлеп турургъа умутубуз барды. Коллективибиз бир да сплочённый, барыбыз да бир-бирибизге ачыкъ кёлден неме къарагъаныбыз джокъ. Бири ангыламагъан бирине сорад, къайдам, бири кёргюзтед, опыты болгъан, немеси болгъан, бек иги коллективибиз. Кемран, сен ангылагъаннга кёре, былай иги дохтур болур ючюн, былай билимли дохтур болур ючюн, келген адамладан былай разылыкъ табып кетер ючюн эм биринчи не зат керекди? Эм биринчи, энди врачны, тишчи болсун, неме болсун, биринчи жазылгъаны врач деп жазылады да. Врачны адамлыгъы болургъа керек. Кёп адамны, хар адамны да кёлюне жетип да баргъан бир да къыйын. Ну, адамлыгъы болса врачны, ол келген пациент да уже анга кёре бек неме этеди. Ангылайды, къайдам, былай сени таба да ауады, сен да уже былай ушакъда аны ангылайса, адамлыгъы болса врачда, андан бек кереклиси, энди билим на первом месте, ну, билимден сора, Аллах айтса, адамлыкъ деп турама. Келген адамгъа, къайдам, былай жылы тюбеп, ышарып, былай, обычно бусагъатда заманда врачладан былай бир кёбюсю кирирге да къоркъгъан аллай немеле да болалла. Врач былай келбетли болургъа керек. Кёп тюрлю затха, къайдам, психолог болургъа керекди врач кесича. Адам былай... Адамны жарсыуун, инжиуюн ангыларча. Хо, былай неме этерча. Сора, Аллах айтса, ол жанына адамлыгъы болса, немелиги, келбетлиги болса, врачны билиминден сора ол болургъа керекди деп турама. Энди, Кемран, бизге къарагъан адамла, бизге, къайдам, миллетибизни аллында тургъан адамла келедиле. Белгили, къайдам, жыр творчество бла кюрешгенле, спортчула, политика, жамагъат къуллукъчула, депутатла, аны тышында дохтурла да, медицина къуллукъчула бизни студиябызда кёп боладыла. Бизге къарагъан адамлагъа былай эм баш зат, адам улугъа эм бек керек зат ол саулукъду. Саулукълу болур ючюн уа дохтурланы кючлери да керек болмай къалмайды. Къарагъан адамлагъа къаллай айтырынг барды, не зат айтыр сёзюнг барды? Да, сиз айтханлай бек, адам саныны юсюнде саулукъдан багъалы жокъду да. Аллах саулукъ берсин, но саулукъну да сакъларгъа керекди. Саулукъну сакълар ючюн мен излеген, мен тилерим, тиш ауруу болсун, адамны башха жанындан ауругъаны да болсун, заманында оздурмагъанлай кёргюзтселе, аны излейим, аны тежейим барысына да. Энди, Кемран, бериуюбюзню ахырында бизге къарагъан адамлагъа жазгъы эрттенде былай миллетибизге къаллай алгъыш сёзюнг барды? Миллетибизге Аллах саулукъ берсин. Къыралыбызгъа да, миллетибизге да тынчлыкъ, Аллах тынчлыкъ берсин. Кесибизни миллетни мен бек сюеме. Бу медицина жанында ангылагъаным, бу 6-7 жылны ичинде, саулукъну оздурмай, былай заманында ауругъаны болса да, заманында келселе, аны бек излейме, тежейме аны. Сау бол бизни студиябызгъа келгенинге. Мындан ары да ма бу жууаплы ишингде Аллах сеннге тынчлыкълы, рахатлы, махтаулу бардырырча насып, саулукъ берсин. Сау бол. Багъалы къараучула, сизни энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюннгю бизни эрттенги къонагъыбыз, ол белгили дохтур, тиш дохтур Дотталаны Кемран эди. Жаз да келди, жер да жашнайды. Терекле да акъ къурмачча чакъгъандыла. Ариу ийис этген гокка хансла жерибизни жандетге ушатадыла. Ётселе да, булбул жырла ойнайла. Эсде къалып ала берген макъамла боллукъдула жашау кибик багъалы манга. Жырларыкъма жазны жырын, ариуум, санга. Жаз келгенди, келбет сала таулагъа, къанат бере жюрек этген жырлагъа. Сейир кюнле жетгендиле кюйсеген жаннга, жырларыкъма жазны жырын, ариуум, санга. Ётселе да, булбул жырла ойнайла, эсде къалып ала берген макъамла боллукъдула жашау кибик багъалы манга. Жырларыкъма жазны жырын, ариуум, санга. Джаз келтирди биргесине кёп къууанч. Кёкде ойнай, джыр айтады къарылгъач. Бурма башлы баличик да акъ чыгъып саулай. Кюнден ери тёгюлгенди джер башын аулай. Ётселе да булбул джырла ойнайла, эсде къалып ала берген макъамла. Боллукъдула джашау кибик багъалы манга. Джырларыкъма джазны джырын, ариуум, санга. Быллай хурмет татыгъанча джериме, къууанч салдынг сен да мени кёлюме. Кёрген сайын джюрек къылгъа тийип башлайса, джазда туугъан татлы джыргъа кирип джашайса. Ётселе да булбул джырла ойнайла, эсде къалып ала берген макъамла. Боллукъдула джашау кибик багъалы манга. Джырларыкъма джазны джырын, ариуум, санга. Къарап къарагъынчы джашлыкъ дегенинг кетди. Ташайгъан кемеча ай кюн батхан джанында. Уллу Аллах бир кюн мени санга тюбетди. Сюймекликни оту джукъланмазча джанынгда. Азаплы болуп сен хаман меннге турлукъса. Насыплы болуп джолунгу меннге бурлукъса. Къалай болсанг да сен бол къатымда, ариуум. Сенсе чырагъым, о, сенсе джашау къарыуум. Кече бла демлеше чыгъыучанма эртденнге. Джюрегим батыла сени кёрюр къайгъыгъа. Ашыкъгъан суу джеталмайд дегенча тенгизге. Къоркъама, ариуум, сенден узакъ къалыргъа. Не джулдуз болуп сен къарангыда джашнарса, не уа гюл болуп къол аязымда чагъарса. Къалай болсанг да сен бол къатымда, ариуум. Сенсе джарыгъым, о, сенсе джашау къарыуум. Келбетинг, нюр бетинг сени ушайды джазгъа. Заман дегенинг мени ушатханды кюзге. Санга къарай дайым къарагъанча джулдузгъа. Аякъ басханны башлагъанд кёзюм кёрмезге. Азаплы болуп сен хаман меннге Муратыма джетерме. Кюзню алтынына, джазны нюрюне ишерме. Кюзню алтынына, джазны нюрюне ишерме.